Hello ripengrang, changsatai da·alo na·simangna anga namgipa koborko ra·batajok. Indegimina da·alde na·simangna ian basakobara dukni, basakobara malikrangna dukni, basakobara an·chingni dukni amo. Indegimina nisenggipa manderang, saoba angni gitalgipa channel-ko subscribe ka·kuja ong·a ong·ode, subscribe ka·e donangpachina sakantikon mol·molpaenga. Indegimina joljol na·simangna aganna gita namnikenga. Assamoniko ra·bagipa chini garirang da·alde dolong be·emingna brau dakjokmo. Indegimina na·simang ua chiniko ra·bagipara Assam to Bangladesh-ona supply ka·enggipa chini bolgni, gari truck bolgni, solo bolo ia gari ge·gni dolong be·grawani a·selo be·grawahamo. Indegimingna bang·a chinirang nosto ong·jok aro namgipa dolongrangko adita ton, ton, ton ra·baenggipa gari dolongaha adita ton, ra·baha adita ton mo. Dakgipa garirang re·bae re·bae chonbegipa dolong, ro·bagipa dolongko be·atahamo. Ini a·sel era bilongen corruption-ko ra·baamo. Indegimina joljol na·simangna ai video-ko mesokatna skangba mingsa aganatna skoenga. Dakpile ramarangko nosto ka·amo. Bangladesh-ona supply ka·bagipa chinirang da·o on·tisa nosto ong·jok. Aro dakpile bang·e bang·e ra·baengamo chinirangko, indegimina ramarangko nosto ka·a. Aro dal·dalgipa garirang re·baemingna ramarangko nosto ge daktokpilengjokmo ramarangba. Indegimingna ra·bajo namgenchim, dakpile nosto ka·enga ramarangkomo. Ramarang aro dolongrang banobasa nama, banoba namja uarangko re·baenga, uarang nosto ka·enga, basakobade be·graoemingamo. Indegimina sakantikon mol·molpaengamo. Indegimina joljol niangbo mai obosta ong·aha ia garirangmo. Uani driver-la bai ma hai uan na. Single single mo isong. Obosta dongjajok, Bakla dolong. Gari ene chini 12, mai 12 chakkama. 12 chakka ong·ja, 12, 20. Aya, ia mancha mancha nang. Chakka ge-24-gipa ha jokona ge·gni mancha gari. Ya. Chigni, ia chidok dakgipa, ode chidok dakgipa bataha. Ai, ode chigni, chidok, chichit. 18 chakka ge·sa.